Fokupers fó treinamentu ba manorin-na'in sira kona-ba siklu feto no mane. Segunda-feira, loron 26 fulan Juñu tinan ne'e, Fokupers realiza treinamentu loron rua iha salaun Fokupers Dili ba manorin-na'in sira kona-ba siklu feto no mane suporta husi UNFPA. Diretora Fokupers, Maria Fátima, ba jornalista sira hateten, atividade ne'e foku ba edukasaun seksuál siklu feto no mane. Hanesan atividade kontinuasaun ne'ebé Fokupers hala'o husi fundu ne'ebé ami hetan husi UNFPA, atividade ida-ne'e ne'e foku liu ba iha edukasaun seksuál ne'ebé komprehensif, maibé ami mós bele hanaran nia siklu feto no mane, ne'ebé baibain ita koñesidu ho ami-nia atividade iha baze. Entaun, atividade ida-ne'e ami halo tinan, kuaze tinan haat ba lima ona, hamutuk ho UNFPA, no ida-ne'e kontinuasaun ne'ebé ami oras ne'e halo iha nivel eskola sira. Iha baze mós la'o hela, ita-nia fasilitadór sira halo hela atividade ida-ne'e, maibé nia la'ós espésie hanesan treinamentu sira-ne'e, maibé nia modelu hanesan maneira aprendizajen ne'ebé fasilitadór sira tama direta kada aula ba 45 minutos, hanesan matéria ida ne'ebé sira aprezenta. Entaun, ne'e katak importante tebes ba iha profesór sira mós atu a par ho informasaun ida-ne'e, tanba ne'e mak durante loron rua ami sei foku liu ba iha profesór no mós iha ne'e kuaze barak mós diretór da eskola sira husi munisípiu tolu ne'ebé ita sei hanesan pilotajen ba iha atividade ida-ne'e. Atu bele haree didi'ak módulu husi konteúdu siklu feto ho mane ne'ebé iha. Entaun, se sira hatene didi'ak ona, sira komprende ona konteúdu ida-ne'e, sira mós bele tulun ita-nia estudante sira ne'ebé karik hetan problema oioin iha eskola. I hanoin ida-ne'e mós hanesan la'ós de'it treinamentu, maibé hanesan espasu diskusaun ida, hanesan bele diskute kle'an liután entre profesór no mós fasilitadór sira, karik iha mekanizmu no mós posibilidade ne'ebé di'ak liután ba oin atu bele atu kria matadalan referál ruma se karik kazu ruma akontese iha eskola. Fokupers hala'o atividade ne'e iha baze kuaze tinan lima ona. Iha fatin hanesan, Rosito Soares do Rosário, formandu no atuál diretór ensinu sekundária Kalesa Viqueque hatutan, formandu sira-ne'e sei tun diretamente ba eskola sira atu fó formasaun ba estudante sira. Tanba durante ne'e, estudante barak mak abandona eskola, hela de'it iha uma, no balun forma uma-kain sedu. Kuidadu siklu estudante feto-mane durante ne'e, karik durante ne'e ita abandona sira. Liuliu sira la kontinua sira-nia estudu, i dala ruma sira bele forma uma-kain sedu, i sira abandona sira-nia eskola. I depois de formasaun ne'e, atu nune'e bele ba futuru, bele akumula sira, i nafatin enkoraja sira atu nune'e evita no bele minimiza ona sira-nia estudu durante iha nivel ensinu báziku, ensinu sekundáriu sira, iha ne'ebé mak pertense Ministériu da Edukasaun. Partisipante formasaun tinan ne'e mai husi munisípiu Ermera, Bobonaro no munisípiu Viqueque. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.